Nyob zoo na, hnub no mus khawb tshuaj los laib ib co tshuaj ntau kawg li na. Cov tshuaj ces cov no lawv muab hu tias mos thij no na. Nyas no seb puas muaj cov neeg toob kas na. Cov no yog mos thij liab na. Tam sim no kuj muaj neeg toob kas coob coob leej kawg. Cov ho xav tau los noog tuaj na, noog tuaj mus khawb laib cov loj kawg thiab zoo nkauj kawg na. Cov no yog thwb liab liab na, lub qab liab ploog no xwb cov no na. Leej twg ho yog xav tau thiab los yog xav tuaj khawb ces tuaj coj mus khawb los tau na. Ho yog toob kas ne kom kuv mus khawb rau los kuj xav toob tuaj mas mam li mus khawb tuaj rau nej na. Cov no zoo nkauj thiab, cov no yog cov zoo zoo tshuaj. Tam sim no lawv tab tom tuaj toob kas na, seb yog leej twg ho xav tau los ho tiv toj tau na, tiv toj tau. Ho yog cov tshuaj no ces tej zaum nej ib txhia kuj paub, coob coob leej paub lawm yom. Ho ib txhia ho tsis paub los ho tsis tau paub, kuv mas kuv twb tsis tshua paub thiab. Cov tshuaj no mas lawv ho toob kas ces lawv ho tias lawv xav tau no ces kuv ho nyob ntawm peb no ces kuv ho paub paub thiab ces kuv mus khawb tau yog ob peb tsob no los na. Yog leej twg ho xav toob kas ho xav laib no los hu xov tooj rau kuv, kuv mam li khawb rau los laib na. Cov tshuaj no ces lawv ib txhia kuj tias zoo zoo tshuaj kawg na, thiab peb los peb yeej siv cov no rhaub dej tej haus xwb na. Cov no mas nws kuj tsis yog yuav muab ua cas, cov no ces yus yuav muab rhaub dej ib yam yus haus dej thiab los yeej yog peb rhaub li ntawd haus xwb na. Nej ib txhia nej ho siv li cas los kuj tsis paub thiab, tiam sis cov no kuv mam muab nej saib, muab nej saib os. Tsis muaj riam. Cov no ces liab ploog li no na. Cov no mas nws thiaj yog hom liab tiag tiag. Cov no ces tiag tiag ces nws muaj ob hom na. Nws muaj ob hom, ib hom yog hom dawb dawb, ho ib hom yog hom liab liab no. Ces hom dawb ces kuj yog muaj ntau thiab na, muaj ntau thiab tiam sis lawv ho xav tau cov hom liab no no ces kuj mus khawb khawb laib cov liab li no los na, nws yeej liab ploog li no xwb. Cov dawb ces nws kuj muaj ntau na, cov dawb muaj ntau tiam sis peb kuj tsis tshua nyiam haus cov ntawd, peb yog haus cov liab liab no ces peb kuj khawb cov liab liab no los xwb na. Yog leej twg ho xav tau no ces txhob ua siab deb na, txhob ua siab deb. Tuaj ntawm kuv, kuv mam coj mus nrhiav los laib. Cov tshuaj no ces kuj tsis yog muaj nyob ntawm tsev no na, muaj nyob puag pem tej hav roob hav hav thiab xwb na. Ho yog leej twg ho tsis tau paub txog cov tshuaj no los yog nws tsis tshua nkag siab na. Cov no mas yog nej cov niam cov txiv los yog cov phooj cov ywg, nej ho paub paub lawm ces nej ho paub tias nws cov nplooj thiab nws tus kav li no zoo li cas na. Ho yog leej twg ho tsis tau paub ces kuv kuj muaj ib qho clip los yog ib qho video qhov kuv mus pem hav zoov na ces kuv kuj tsom tau nws lub hauv paus loj loj kiag na thiab nws cov nplooj kiag na. Yog leej twg ho xav saib, ho xav paub tiag tiag no ces nyob tom qab tom no lawm na, nyob tom qab daim clip no ces nej saib kom tag ces nej saib tom qab ces yeej muaj na. Cov tshuaj no mas nws kuj zoo ntau yam kawg thiab, yog tam sim no ces kuj muaj nej cov niam cov txiv coob leej coob tus ho yog xav tau los tsis paub tias yuav mus muab qhov twg los tuaj, txhob siab deb tuaj ntawm kuv los yog hu xov tooj rau kuv, kuv mam coj mus los yog kuv muab los tso nej los yeej laib na. Cov tshiab tshiab kiag kuv mas muab khawb los muab ntsis loj av yom, cov tom no mas nws muab ntsis loj av tiam sis cov no ces yeej muab txhuav zoo nkauj li no ces yus mam li txhoov rhaub haus xwb na. Zoo nkauj kawg li na cov no, ua tej daim tej daim no. Cov no mas nws yog hom liab, nws yeej liab ploog no na. Rhaub dej ces dej kuj tsis liab heev na, dej ces nws kuj yeej tseem ntshiab si thiab tiam sis hom no yog hom liab liab, nws cov nqaij no yog nqaij liab liab na. Ho muaj ib hom ces nws yog cov nqaij dawb dawb os. Tiam sis cov dawb ces kuj muaj thiab muaj tiam sis ho tsis khawb los, ho tsis toob kas cov dawb no ces cov liab no ces wb ho khawb cov liab coj los tau ua tshuaj thiab tau leej twg ho xav tau los hu xov tooj tuaj wb mam muab rau na. Ho leej twg ho xav tau cawm dawb los cawm dawb yeej tseem muaj na, tseem muaj, yog leej twg ho xav tau los txhob ua siab deb na, txhob ua siab deb tuaj, peb mam li nrhiav ua ke na. Cov no mas yeej yog kuj tias tsis yog muab yooj yim na, cov no mas yeej yog nyuaj kawg li, es puag pem hav roob los thiab xwb na. Ntawm peb no ces nws kuj yog tsis muaj yom, ces peb yuav tau mus rau yav pab nauj los yog yav toj siab ntawd nws thiaj muaj ntau. Cov hauv paus tshuaj ces zoo li no na. Thwb no yog thwb liab na, liab ploog xwb na thwb no. Tus kav ces txaij txaij li qhov nej pom no na. Liab ploog xwb na. Cov no leej twg ho xav tau los xav toob kas ces tuaj na, tuaj mas muab, mas tuaj muab rau na. Wb muab khawb tau ces laib lub zoo no na. Laib lub zoo no ces tij laug tseem yuav muab dhas na. Nws ua tej daim tej daim li no na. Yus tsis tas rho riam li, rho tes dhas tsuag xwb na. Nws laib tej daim tej daim zoo no na. Cov tshuaj ntawm peb no kuj tsis tshua muaj kiag na. Tuaj ces tuaj nrhiav puag pem tej hav zoov xwb na. Laib lub zoo no na, tej daim tej daim no, cov no ces cov liab ces liab ploog no xwb na. Lub hauv paus ces liab ploog no xwb na. Lub hauv paus tshuaj thiab cov nplooj tshuaj ces zoo li qhov nej pom tas los no na, ces nej cov niam cov txiv los yog cov phooj cov ywg leej twg ho xav tau los xav yuav ces kuj tiv tauj rau kuv los tau, ho yog xav mus khawb los yog xav tias xav tuaj kom kuv coj mus khawb los tuaj na, tuaj laij kuv kuj mam coj nej mus los yeej laib cov na. Nej ho xav paub tias yog zoo tshuaj dab tsi ces nej comment ib leeg comment noog na, kuv mam li teb nej cov comment thiab kuv mam qhia nej tias nws zoo tshuaj dab tsi na cov no na. Thiab yog nej cov coob nej kuj paub lawm na, nej cov tsis tau paub los ib leeg ib tsab comment noog kuv mam li qhia nej na. Ces hnub no los peb sib ntsib li ntawd xwb na, bye.